Assalamualaikum, Caca. Waalaikumsalam. Eh, Bang Oji mah. Duduaklah lu, Bang. Masuaklah lu. Woi, Bandit. Ai, elok-elok san deh. Siko deh. Ko mah pulih deh, siko mah. Putuih den pulih deh garang-garang tu. Nah, ngecek. Walai, kan amia. Nak agiah lah duo tiga. Kondek. Maaf nunggu lamo yo, Bang. Eh, baa kok Bang baok baruak Bang ka siko? Tapi awak ka pai pole. Ndeh, kok mode tu. Takuik Ica painyo. Batigo lo awak pai. Baduo saharusnyo, Bang. Eh, ndak bagai tu, nyo jinak mah. Ko ketua keamanan awak mah, pengawal. Kalau doa awak nyo pun nak durang, jadi nyo ka mungko. Yo, Ndek? Hah? Ang kanyang paruik ang, Ndek? Ndek? Kan, Ndek? Ndek lah makannyo. Ndak Ica rancak, ha. Ketua keamanan ndak bagai tu. Batigo awak pai nyo, nyo mungko. Tangah-tangah. Ndeh, kok mode tu yo ndak takao dek Ica doh, Bang. Pai se lah Bang pole jo baruak tu lai. Bialah Ica di rumah se. Ndak jadi awak pai doh. Jinak nyo mah. Ndak bagai nyo dek. Iko salah kantuak-kantuak nyo. Pengawal awak nyo tu. Anjo tangka-tangka ko ndak, Bandit? Ha, lalok lu, Bandit. Ha, kan? Tak tangka yo dah. Nak, Ndek? Lalok, Ndek. Lalok, Ndek. Ha, kan? Ha, lalok. Deh, kok mode itu, jadi ndak nyo, Bang. Di rumah se lah awak. Kok kalua beko, Ica lo nan nyo cakau dek baruak tu. Panakuik dek mah. Ko jaleh teman setia Abang. Kalau ndak dinyo, ndak balanjo Bang. Ah, kok gitu? Iyolah, Bang. Tunggu sabanta lu deh. Cabuikan kopi Bang lu. Ayolah. Ko Bandit takantuak bantuak ah. Buek duo kopi, Ca. Cek Bandit, cek. Cek Bang, cek. Jadi, Bang, tunggu sabanta deh. Ah, deh, Bang tunggu ah. Pak nan, Dek. Elok ni, Dek. Ang ka tangka nak, Dek. Ang ka tangka nak, Dek. Cegok lah, ang lai. Tunggu kopi. Assalamualaikum. Pak. Pak, ko masuak baruak ka rumah ko? Eh, tapi ko calon minantu, Pak. Caca ma? Caca balakang. Ca? Iyo di balakang, yo? Iyo. Eh. Ko kopinyo, Bang, tibo. Ah, deh, makasih, Ca. Yo, minum lah, Bang. Deh, Pak dah mandek. Tibo kopi, dari dunia. Duduak lah, mandek. Lalok-lalok aja. Ka minum kopi ang nak? Kopi ang, Dek, ah. Dek. Ha. Kopi ang, Dek. Ka minum ang, Dek. Ha. Minum kopi ang, Dek. Nah. Nah, Dek. Ndak lamak kopi ang ni. Ang ndak cayo, Dek. Ang ndak cayo, Dek. Dek. Ya. Iyo, ya. Jadi lua tadi tu. Itu, pacar Ca ya? Oh, jo baruaknyo masuak ka rumah tu ah. Dak taratik nyo doh. Iyo, tapi iyo, nyo tukang baruak ya. Maambiak karambia ya. Eh, dinyo lo jo urang tukang baruak tu. Ka bajadi dinyo tu? Iyo ya. Ndak ado masalahnyo doh. Tukang baruak bana nyo, kok a bana lah nyo asal halal. Ndak masalah doh ya. Nan jaleh nyo lah batangguang jawab ka Ca lah mah. Bisa manghidupi Ca lah mah. Kan nyo kawinan anak awak jo baruak mah paja ko. Tapi yo emang itu karajonyo ya. Lai lah ya, daripado mamaliang, ndak halal doh. Sampai akhirat bisuak haram nan awak makan. Tasarah di Ca lah, kalau lai ka cocok di Ca. Dek ka sabananyo nyo tu. Lai ya. Ndak elok nian. Dek, ha. Mulai bisuak lai di bos ang. Ang pasti minum kopi lah, gai. Ah, baruak minum kopi taruih. Ah, jan tangka-tangka lah, Bandit. Elok nian kan? Calon bos ang nan, Dek. Dah lah, ngecek, Dek. Ayolah, kok itu pilihan Ca nan cocok. Ha. Bialah, Ayah restui. Makasih yo, Yah. Iyo, Nak. Jadi baa, Ca, jadi ak pamen atau ndak? Deh, ndak jadi doh, Bang. Bang baok baruak, Bang. Maleh Ca pai nyo. Ah, iyolah, Bang cari karambia dulu deh. Oke lah, Ca, Bang pulang dulu deh. Jadi, Bang. Nah, pulang lah, Dek. Eh, jago lah, Dek. Pulang lah. Oke lah, Ca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Jay. Oi. Baruak ah. Apo lah satiok baruak tu ah? Alah, ha. Awak lah yang gigik kah? Di ma dah kah? Baliak di rumah deh. Bara jarak umua jo baruak tadi kah? Oh, 20 tahun. Weh, ampia samua gadang bantuak muko jo baruak eh. Bah, cek dah kah? Indak bagarah. Sudah, ambiak karambia? Alah, sudah. Deh, ambiak. Ngumpong neh, ngumpon. Cana kampek siapo je lu? Kampek sia? Masih Caca. Nga ado Mas Caca? Ndak ado, pengen caliak-caliak ka rumahnyo. Oh. Baru? Oh, Caca cewek an ah? Ndak patah lidah Oji manyabuik cewek Oji dah. Iyo, cewek an ah. Baru? Nan putiah rancak, Caca nan putiah rancak tu. Iyo, cecek sia itam kaliang. Oji nan itam, eh? Iyo, kan itulah. Itam tu lawan putiah. Oh, itu lah nak bagunai-gunai paja. Eh, indak gunai-gunai baa dari hati nah. Cayo lah itu dah, caro Oji. Iyo. Kuah, mabuak baruak. Tu dapek Caca tu. Tu a salah eh? Cayo dah. Lah, iyo cewek an ah. Ado bukti deh. Ado mungkin itu cewek. Caliak bantuak Oji tu ndak jaleh dah, ha. Caliak bantuaknyo tu dah. Kuah. Samo, eh. Kuah selevel dinyo, ha. Wah, gagah lah. Baru asa ngecek gagah yo nak. Iyo, ha, kan. Iyo, cek. Iyo mah. Baruak yo nak. Ha, iyo. Ado dah, tengok mah Caca. Oh, ndak bisa. Tu amak larang. Eh, kok pe mah Caca dah, ado mariak kada. Weh. Baa kok baruak lah wadon kau, wak lah, tapi ka rumah Caca, wah. Oh, ndak bisa dah, gadih cewek an. Caca tu cewek awak nah. Hak milik awak nah. Yo, cak paikin eh. Manga dapek Caca? Jan ado dong baruak, Jing. Boy, kaja, Boy. Jan, eh, Jing. Boy. Baruak, Jing. Boy. Boy, kaja, Boy. Woi, woi, Jing, Jing, Jing. Ca. Iyo, Bang. Lai buliah Abang tanyo jujur ka Ca, Ca? Buliah, Bang, a tu? Iyo, buliah, Ca, di baruak Jing. Eh, Yoji tukang baruak deh. Emangnyo baa tu, Bang? Ndak, Bang, sobuaknyo ambiak karambia Tek Nur tadi. Tu mah lalu sinan tadi. Bang kecen, Bang, ka tampek Ca. Eh, Ca, Caca tu buliah awak nah, Ca. Iyo, emang iyo, Bang. Weh. Sarancak ko putiah, barasiah. Tu nyo caliak tu, ha. Bacilapuk, itam lo lain lah. Iyo, padialah, Bang. Itu ndak masalah doh. Bang dari SMP maincar Ca lai. Tak da pernah Ca tarimo sakali alah. Tu jo Ji baruak tu, Ca. Ca tarimonyo. Iyo, Bang. Itu soal hati, ndak bisa dibuek-buek doh, Bang. Ndak kanai guna-guna. Banyak, Bang? Ndak apo. Baruak tadi. Baruak ka baruak kecek, Bang. Kini a tujuan Bang sabana ka siko? Bang pai main ka rumah Ca. Ndak, ndak usah masuak rumah siko, salah awak duduak. Ndak buliah kamari lai dah. Yo, itu terserah Bang. Kok ka siko Bang, ndak Ca larang. Ica ndak lo manyuruah Bang ka siko doh. Lah bara lah lamo Ca pacaran di baruak Oji? Eh, di Oji dengan baruak dah? Itu ndak paralu Bang tahu doh, pokoknyo lah lamo. Iyolah. Bang pulang lai. Deh, pulang lah, Bang. Ada. Wah, mano cuk arik siko dah? Ah, galau ni mano. Galau di air lai. Aduh, nak pikia galau eh nah. Ado pikia baa ko. Surang urang gilo se lah bapikianyo. Ang kecek ndak bapikia. Tu a nan bapikia deh. Kok iyo ado lah beban pikiran tu. Caca den tolak den. Tolak apo lah kah? Den tolak cinta den matah-matah dek Caca tu. Wajar lah ketu tu. Kan wajar ketu, lawannyo sia cieknyo dah? Sia? Si Oji tukang baruak tu ah. Oh, Oji tu. Yo, Oji tu karajo nyo batangguang jawek, karajonyo ado lah. Ndak cuak ideh dah. Ideh liak ka mudiak, liak ka mudiak, mah dak labiah nagari sen karajonyo. Baa ka namiah caiak jo ideh. Lah, nasihat ang. Urang kecek malawan. Lah sudah nasihat ang. Lah. Ha, pulang lah. Eh, urang kecek tak namuah. Mangareh lah nah. Alah, pai lai. Eh, alah. Kalah cinta dek tukang baruak. Action. Ndak juga lah. Nah. Sampai rumah dah, Kak? Pek Caca aja tu. Ada Pek Caca? Tak ada pemain sih. Baru? Cewek anak. Hah? Cewek anak. Cewek Oji. Ulang, Lek. Jan tangka-tangka nak, berang Kak Caca tu. Bawa dia. Iya. Kan, Yunak kan? Kan, Dek?